Pärast seda, kui Tallinna hipodroom läks rahameeste valdusesse, on tülid seal kerged tulema. Aldo Kanepi ja vendade künnapite vägikaikavedu endise Dünamo talli pärast kestab juba aastaid. Aga milles siis asi? Aldo Kanepi on tegutsenud selles tallis juba alates 80-test. Siis aga ostsid vennakesed künnapid talli ära. Künnapid tahavad Aldo Kanepi tegevusest lahti saada. Aldo Kanepi on aga nagu takjas, ei tema kavatse ärimeeste nõudmistele alla anda. Obused ei ole niisugused mänguasjad, et võtad kaenlasse, lähed ära. Aga kuna meil on alati majas võisteldud ja ei olnud sobivat paika, kuhu viia neid võistlusobuseid, siis see hakkaski venima. Võistlusobuste puhul tuleb eriti jälgida seda, et nad ei saaks juhuslike traumasid, kas siis jalutusaedades või rääkimata sellest, et neid kuskile karjamale lihtsalt ära viia. Seda tüli on käinud korduvalt lahendamas ka politsei ja veterinaarameti inspektorid. Siiani pole aga kokkulepet saavutatud. Aldo Kanepi lubab vaid talli vabastada, aga tegelikult mees lihtsalt venitab ja ei tee midagi. Selline vigurdamine on ajanud talli omanikud vennad künnapid marru. Ta on vastu minu tahtmisse. Keegi ole tällest luba annud, ta lihtsalt on siin oma poliliselt. Ta ei ole ühtegi senti kunagi makstud. Künnapid on proovinud Aldo Kanepi äraolekul ka loomi ise minema toimetada. Tänu loomakaitsjate vastuseisule hobuste transport siiski ebaõnnestus. Pidime sekkuma, kuna tegemist on sporthobustega ja nad on kogu aeg eraldi seisnud, siis ühte koplisse kokku panna on nende panemine täiesti dramaatiliste tagajärgedega. Nad lihtsalt peksavad üksteist vigaseks ja kuna tallis oli mära kahenädalase varsaga, siis ilmselgelt see kahenädalane varss ei oleks selles mäsus nagu ellu jäänud. Umbes poolteist kuud tagasi blokeerisid künnapid aga talli sissepääsu ja 13 hobust jäeti pantvangi. Harjumaa veterinaarkeskuse juhataja Vladimir Vahesaare korralduse peale blokaad koheselt lõpetada, vennakesed ainult vilistasid ja loomade eest hoolitsemine muutus pea võimatuks. Kui keegi soovib sööta looma, ole mingit probleemi, ei takista seda mitte kuidagi. Kui soovib looma välja viia, palun, väga hea meelega. On korduvalt palunud kõike, et kõik ma olen siia kleepinud lipikud siia seina peale, palun viige oma obust välja. Aldo Kanepi sõnul aga Martin Künnap valetab. Kanepi ajab asja suureks. Ta väidab, et riigireetur Herman Simmi sugulasel Martin Künnapil olevat valetamine lausa geenides ja mees ainult hämavat. Just künnapite loomavihkajalik tegutsemine seadnud suksude tervise ohtu. Aldo Kanepi endal mingit süüd ei näe. Mul endal oli korduvalt probleeme, et lubatud 10-20 minutist saab 2-3 tundi või oli ka päevi, kus üldse ei tulnud kohale, oli lubanud seda. Esimene kord, kui meil õnnestus hobuseid ära viia, siis see kõik oli tänu täheks sellele, et tuli politseipatrull välja. Kuigi enamuse loomi toimetas Aldo Kanepi pärast pikka sõitlemist minema, siis kaks hobust jättis ta siiski talli virelema. Esmapilgul tundus, et Kanepid nende saatus ei huvita. Hipodroomi rahvasõnul polnud Aldo nende juurde oma nägu näidanudki ja seinal rippuva graafiku järgi hoolitseti hobuste eest viimati kuu alguses. Aga kas Kanepi on ka teile võlgu praegu? Ei, otseselt rohkem ei ole, kui ma ostsin oma rahast kaks pakki heina, kui nad olid neli päeva ilma söömata, siis ostsin oma rahast, aga siis ütsin talle, ta ei teinud teist nagu, kuidas oli tore. Ma ei saa nagu hästi aru, et isegi nii nagu algselt oli jutt, et hipodromi töötajad avastasid või leidsid mõni päev tagasi maha jäetud obused, no vabandust, see on... Asi läheb nagu väga kummaliseks juba, sest nende pool oleme me käinud alati, kui on ka olnud ka probleemi mõne hobuse haigestumisega või Martini probleemid ja inimesed teavad, see ei ole avastatud asi, see oli hipodroomil kõige avalikum asi üldse. Hobuste olukord oli tõesti jube. Nende latrid olid sõnikud täis ja loomad olid söötmata jootmata. Ühel suksul olid ribid nähtaval nagu oreli viled ja ta kabjatki paitsed üsna kehvas seisus olevat. Uhked loomad olid sunnitud elama rõskes ja pimedas ruumis, nad ei saanud korralikult liikudagi. Hipodroomi rahvas tõstis ise omal riisikol lõpuks Kanepi suksud võõrastesse, aga puhastesse latretesse. Ühes küll kasvasid juba seened, aga parem ikka, kui sõnniku see sukerdada. Siin on juba ise näha, et puusanukid on väljas, ribid on väljas, boksid on sellised, nii et parema meelega siia ei astuks oma jalagagi mitte. Süüa neil ei ole kaera, nad vist pole näinud pikemat aega, kuna siin ei ole isegi kuskit võtta neile kaera. Hein, mis uksedega on, mida me oleme neile andnud, on
tolmune ja hallitav. Ma vaatasin seda heina samal päeval, ega see ei olnud hallitanud. See oli natuke kuiv, aga selle jaoks me teeme tavaliselt, paneme boksi ja siis laseme natuke vett peale. Kas tegu on liiga odavate hobustega, et nende eest tõsine raha imeja ei täinud hoolitseda? Selline suhtumine ajab tõsised hobuse kasvatajad närvi. Kui künnapitele olevad tähtis vaid raha, siis ka end läbi ja lõhki hobuinimeseks nimetava Aldo Kanepi käitumisele pole õigustust. Suur kuritegu hobuse suhtes, kuidas ta niisi mööda sõidab igapäeva sellest tallist ja teab, et hobused on nälgas. Teile ütlesite, et siin tegemist suisa loomade mõnitamisega. See on hullem kui mõnitamine. Juhuksel inimesel peaks hoopis loomakasvatus õigus ära võtma. Üks hobune oli hiljaaegu toodud ja tähendab, ta ei tulnud kõige paremas seisukorras võibolla sellepärast ka meile, et tal oli väga kaua üle aastal hoitud varssal, omanik nagu ise ütles selle välja. Ja teine asi, et ütleme siiski on hobustel vahet, eriti kui on tegemist raavli hobustega, et see on nii kui koerte puhul on olemas seal, kas siis võtame njufa või võtame seal hurda või, et seal tekib vahe. Sööta võib palju, aga niuksed asjad on. Aldo sõnul ei vasta süüdistused aga tõele ja hipodroomi kolleegid tahavad talle lihtsalt ära panna. Tegelikult on asi kogu aeg kontrolli all olnud ja loomapiinamis süüdistused on äärmiselt solvavad. No, hobused saavad 3 korda päevas süüa. Tavaliselt oli niimoodi, et Kadja käis hommikul ja lõunaööl ja mina käisin õhtul, mina tulin peale tööd. Ja kõik see kaer ja hein olid teises tallis, sellepärast me ei saanud sinna teise talli jätta enam asju. Et võtsime sealt nii palju kui vaja läks kahe lobusele. Kui te nii hästi toitsite kõik, mis läheb sisse, tuleb välja ka, miks te ei koristanud? Tähendab, me ei saanud käruga mööda sellest ja sellepärast Martin blokeeris oma autoga sisse käiga. See on üks asi. Teine asi, me pidevalt tõstsime hobused ümber, et seal, kus olid puhtamad saepulud sees, tõstsime hobused sinna. Söötmine söötmiseks. Ometigi ei saa ju väita, et kabjad olid ühel hobusel korras. Me oleme seal ilma valgustuseta ja sellises olukorras seal lihtsalt oli, meie ootasime nagu seda momenti, et kui meil nüüd õnnestub need viimased ka välja tuua, et siis normaal valguse käes, et noh, ma ei saa nagu seal poolpimedas tallis enam neid siis korda teha. Tänaseks on hobused uues tallis ja nende pärast enam muretsema ei pea. Ka katkiste kapjadega suksu saab juba sel nädalal uued jalavarjud ning ringi kappamine muutub hulga lahedamaks. Üks hobune läks oma omaniku juurde tagasi, kuna meil ei ole võimalik enam selle hobuse õpetamisega nagu tegeleda ja teine on meil hipodroomil ja üritame ta sportliku vormi taastada. Kanepi ja künnapite sõda on selleks korraks läbi, aga vaevalt, et kired Tallinna hipodroomil veel sellega vaibuvad. Küllap Eesti inimese rahanälg leiab jälle põhjuse kisma üles kiskuda. Loojan tule vastu kappab üksik hobune. Kas tal pole?